Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫӗрпӳсем халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май малашлӑха палӑртрӗҫ вӗсем. Хӗл кунӗсем валли техӗмлӗ те усӑллӑ апат. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем утӑ ҫулаҫҫӗ, силос сенаж хываҫҫӗ. Ҫичҫӗр ытла спортсмен медальшӗн тупӑшать. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ малалла пырать. Республикӑри муниципалитетсем ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паян ҫӗрпӳсем те хисепсене тишкерсе малашлӑха палӑртрӗҫ. Ҫӗрпӳсем республика Пуҫлӑхӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ район администраци пуҫлӑхӗ Игорь Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, 2019 ҫулта тӗрлӗ программӑна пурнӑҫа кӗртме 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутра республика бюджетӗнчен 6 миллион ытла. Ҫӗрпӳ районӗнче экономика ҫулсерен аталанса пырать. Ӑна пысӑк предприятисемпе танах ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем, фермер хуҫалӑхӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ӗҫсӗррисен йышӗ чакать. Ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене тата агропромышленность комплексне те патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Паянхи куна ҫак пулӑшу 25 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашать. Муниципалитет пурлӑхӗпе тӗллевлӗ усӑ курмалли шухӑша тӗпе хурса район е ял тӑрӑхӗсен харпӑрлӑхӗнчи ҫурт-йӗре тара илекенсене вӑхӑтра тӳлеме хистеҫҫӗ. Ҫакӑ район бюджетне пуянлатма, вырӑнти укҫапа вӑхӑтра усӑ курма май парать. Ҫапах та ку енӗпе ӗҫлемелли пур-ха районта. Ҫӗрпӳ районӗшӗн тӗп юсав ыйтӑвӗ тата ҫул-йӗр сарасси те пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Капремонт ҫине нумайрах укҫа пуҫтарсан нумайрах ремонт та ирттеретпӗр. Ҫав енпе ӗҫлемелле. Тата ҫулсем пирки каласа хӑварасшӑн. Район пысӑк, ҫулсем в основном ял хушшинчи ҫулсене ҫынсем тума ыйтаҫҫӗ. Вӑл енӗпе эпир халӑхпа ӗҫлетпӗр, инициативно бюджетировани тетпӗр ӗнтӗ ҫав программӑпа тата Дорожный фонд программипе. Ҫитес вӑхӑтра халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа та ҫӗрпӳсем анлӑ усӑ курас шухӑшлӑ. 20 проекта пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 18 миллион ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех инвестици проекчӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртни производствӑна анлӑлатса тупӑша ӳстерме май парӗ. Анлӑ ларура йывӑрлӑхсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчисем ҫителӗксӗр. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрӗн лаптӑкӗ пӗчӗкрех пулни канӑҫсӑрлантарать. Ҫӗрпӳ хулинчи каяшсене тасатакан сооруженисем кивелни те кунта пурӑнакансене пӑшӑрхантарать. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май Иван Моторин вырӑнти бюджета пуянлатасси, патшалӑх укҫине тӗллевлӗ те вӑхӑтра ӗҫе кӗртесси малти вырӑнта пулмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов. Республикӑри хуҫалӑхсенче кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх валли 600 пин тонна яхӑн апат хатӗрлемелле. Хальлӗхе 70 пин тонна утӑ пӳлмене кӗнӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 70 проценчӗ. Канаш, Куславкка, Пӑрачка, Вӑрмар районӗсенче плана 100% тултарнӑ. Сенажа та палӑртнин 75 процентне янтӑланӑ. Хӗрлӗ Чутайсемпе Елчӗксем ку ӗҫе вӗҫленӗ. Тӑвай районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсемпе Алина Сусметова журналистпа Валерий Резюков оператор тӗл пулчӗҫ. Тӑвай районӗнче ҫичӗ ял хуҫалӑхӗпе 39 фермер уйӗсенче ку эрнере машин-трактор сасси кӗрлет. Ҫумӑр ҫуман кашни кунпа усӑ курса вӗсем выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ 5800 тонна хатӗрлесе 73% планпа палӑртнинчен хатӗрлесе тултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех 74% 12800 тонна сенаж хатӗрленӗ пирӗн, 74% вӑл планпа хатӗрленинчен. Ҫак ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ пирӗн. Халь сенажӗнче иккӗмӗш укос нумай ҫул ӳсекен курӑксене тата пӗр ҫул ӳсекен курӑксенчен хатӗрлетпӗр эпир халӗ. Грачев, Илларионов фермерсем, Кубнинский тата Дружба пӗрлешӳсем техӗмлӗ апата палӑртнинчен 75% ытла янтӑланӑ. Акконд агрофирма пӗрлешӳе те ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кунта халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса сенаж хываҫҫӗ, утӑ тӑваҫҫӗ. Директор хускалатпӑр ӗнтӗ хальхи саманара. Выльӑх апач хатӗрлемелле. Хӗрӳ ӗҫ пырать. Кай юлсан кай юлтать тенӗ пек. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Фомин пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен 2000 ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх. 976-шӗ сӑваканнисем. Кунсерен 20 тонна ытла сӗт суса пыраҫҫӗ. Выльӑх апатне 1200 ытла гектар ҫинче нумай тата пӗр ҫул ӳсекен курӑкран хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи куна танлаштарсан эпир ӗнтӗ 75% апат хунӑ сенаж хутӑмӑр разнотравинчен. Паянлӑха ӗнтӗ эпир 5000 те. 500 тонна хатӗрлене, тепӗр 2000 тонна хурас пулать пирӗн сенаж. Паянхи ҫулакан курӑк ӗнтӗ вӑл чылайӑшӗ каять сенаж ҫине, юлаканни утӑ ҫине каять. Пӗрлешӳре техника паркне ҫулсерен 20% ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем нумайӑн. Андрей Иванов пӗлтӗр салтакран килсенех хуҫалӑха вырнаҫнине калать. Тӗрлӗ транспортпа тӑрӑшать вӑл. Ахаль чухне сӗт турттарать, ӗҫ вӑхӑтӗнче КАМАЗ рульне тытать. Рейссем 15-шер, кашни рейс 5-шер, 4-шер тонна тухать. 7-ре 8-та хирте ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Каҫпа 7-8-та кӗретпӗр хиртен. Акконтра ӗҫлеме пуҫларӑмпа тӗрлӗ техникӑпа та ӗҫлеп. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал 240 000 тонна майлӑ сенаж хатӗрлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫӗмӗрле районӗнче карантин пулни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Кунта Пӗренеш ялӗнче уртаракан чир тупнӑран 2 уйӑх иртрӗ. Ҫак тапхӑрта районта ерекен чир асӑрханӑ тӗслӗх урӑх пулман. Ҫавӑнпа ҫак кунсенче карантин вӗҫленнӗ тесе пӗлтернӗ. Анчах ӗнер каллех карантин пулнине ҫирӗплетме тивнӗ. Хальхинче сикекен амак вучахӗ Вӑрнар районӗнче. Кӳлхӗрри ялӗ паянтан 2 уйӑхлӑха карантина хупӑнать. Ҫак тапхӑрта йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ нимӗнле курав та йӗркелеме юрамасть. Кӳлхӗррисен 2 уйӑхлӑха тискер чӗрчун тытма сунара каясси, килти выльӑх-чӗрлӗхпе ҫула тухасси пирки манмалла. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем паян чир вучахне пӗтерессипе чир малалла ан сарӑлтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре следстви органӗсенче ӗҫлекенсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Президенчӗ 6 ҫул каялла алӑ пуснӑ. Хӑнӑхнӑ йӑлапа ҫак кун Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паянхи ларура та ӗҫ-хӗле тухӑҫлӑрах йӗркелес, преступленисен шутне чакарас пирки калаҫрӗҫ. Ҫур ҫулти ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин паллаштарчӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ йышӑнусем тунине кура хӑш-пӗр кӑтартусене лайӑхлатма пултарнине пӗлтерчӗ. Ҫын сывлӑхне ятарласа сиен кӳнӗ, мӑшкӑлланӑ, вӗлернӗ тӗслӗхсен шучӗ самаях чакнӑ. Ҫак категорири преступленисене уҫса парасси кӑткӑс пулин те кӑтарту 100% патне ҫывхарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан республикӑра преступленисене 23% ытларах тупса палӑртнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула малтанхи ҫулсенчен вӗҫлеймен ӗҫсемпе те сахал мар пуҫ ватаҫҫӗ следовательсем. Ҫамрӑксемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Профилактика ӗҫне вӑйлатнӑ май яшсемпе хӗрсем тунӑ йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисен шучӗ 12% чакнӑ. Следстви комитечӗ коррупципе кӗрешес енӗпе те тимлӗ ӗҫлет. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тӗпчесси комитетшӑн малтанхилех тӗп шӑнӑрсенчен пӗри. Вӗсене уҫӑмлатасси те лайӑхланнӑ. Кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен ытларах ҫынна явап тыттарма май килнӗ. Пурӗ 11 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫав йышра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсем, следовательсем, ҫавӑн пекех муниципалитет пуҫлӑхӗ те пур. Ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май малашнехи тӗллевсене те палӑртрӗҫ йӗрке хуралҫисем. Ӗҫ ҫӑмӑл мар, анчах пӗрле тӑрӑшсан ӑнӑҫу пулатех. Чи кирли кӑтартусене лайӑх шайра тытса пырасси, йӗркесӗрлӗхе пӗтересси, терӗ Александр Полтинин ларӑва пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев. Ҫитес шӑматкунран Шупашкарти 2 автобус хӑй маршрутне улӑштарӗ. 12-мӗш автобус Мичман Павлов, Университет, Горький тата Кривов урамӗсемпе иртсе кайӗ. 22-мӗш маршрут пӗр чарӑну вӑрӑмрах пулӗ. Халӗ вӑл следстви изоляторӗ патне ҫитет. Шӑматкунран вара кӳлемӗш хӗррине ханӗ. Хулари транспорт улшӑнӑвӗ кунпа вӗҫленмӗ. 2019 ҫул вӗҫӗччен 10-мӗш троллейбус маршрутне те Алькеш поселокӗ патне ҫитиччен тӑсмалла. Анчах унччен электроэнергисӗр ҫӳреме пултаракан тепӗр 5 троллейбус туянмалла. Хӗвеллӗ микрорайонта ҫул туса пӗтерсен унта 35-мӗш автобус ярӗҫ. Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш чемпионат малалла пырать. Тӗрлӗ дистанцире чупса, сиксе, йӗтре ывӑтса мала тухассишӗн ҫитмелли регионтан 731 спортсмен тупӑшать. Вӑл шутра 20 ытла чӑваш спортсменӗ. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ та ӗнтӗ. Чемпионатӑн пӗрремӗш кунхине медальсен 40 пуххинчен 9-шне выляттарчӗҫ. 2 метр ҫӳллӗшне никам та парӑнтараймассӑн туйӑнчӗ пулин те шӑпах ҫак кӑтартупа 26 ҫулхи Мария Ласицкене ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Снаряд ывӑтакансенчен Елизавета Царевӑна ҫитекенни пулмарӗ. Иккӗмӗш ҫул пике Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерет. Ун кӑтартӑвӗ 71 метр та 94 сантиметр. Чӑваш Ен чысне Раҫҫей чемпионатӗнче 22 атлет хӳтӗлет. Вӑл шутра Анжелика Сидорова, Татьяна Архипова, Екатерина Ишова, Александр. Новиков, Елена Наговицына тата ыттисем те. Ӑмӑрту пуҫланнӑ кунхине каҫхи 8 сехетре 5 ҫухрӑм дистанцие парӑнтарма старта хӗрарӑмсем тухрӗҫ. 12 чи вӑйлӑ спортсмен йышӗнче пирӗн ентеш Екатерина Ишова та пулчӗ. Олимп стадионне пуҫтарнӑ вун-вун ҫын ҫак самантра уншӑн пӑшӑрханни сисӗнчӗ. Пьедестал ҫинче курасси пулмарӗ ӑна. Екатерина финиша 4-мӗш ҫитрӗ. Чӑрмавсене парӑнтарса чупакансем йышӗнче арҫынсенчен Константин Шабанов мала тухрӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 20-мӗш чемпионат малалла пырать. Ӑмӑртусем пирки пирӗн черетлӗ кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.